Halo, kembali lagi dengan Ray di channel Soundflow Tech. Dan kali ini kita kedatangan satu buah mechanical keyboard dari Techwear, yaitu Techwear Phantom 87 RGB. Ya, 87 itu artinya keyboard ini tenkeyless, nggak ada numpadnya. Kalau mau cari yang full size, itu juga ada varian dari Techwear Phantom 104 yang bisa Anda tebak punya numpad dan full size. Dan kita buka sekarang, terdapat keyboardnya dan dust cover. Ini untuk ukuran budget. Terus ada bonus-bonusnya kayak gini. Saya senang karena kita mendapatkan sesuatu yang lebih dari yang kita bayar, yaitu keyboard ini harganya 625.000 ya. Saya beli di Clover Gaming ID, di lapaknya mereka di Tokopedia. Dan di dalam box ini masih terdapat manual guide yang tolong jangan dibuang. Di situ terdapat informasi tentang efek-efek dari RGB lighting keyboard ini, dan ada juga di sini yang spesial. Ini dia free switchnya, yaitu Outemu Brown. Ya, ini keyboardnya bisa di swap ya, hot swap switchnya. Gara-gara ini nih, kalau rusak nggak perlu beli baru, kita tinggal cabut. Dan di sini kita dapat 4 yang gratis. Kalau misalnya ada keynya yang udah nggak berfungsi, tinggal kita cabut saja pakai key pullernya yang juga dikasih gratis. Nggak semua mechanical keyboard dapat ginian, paling ada keycap puller. Dan di mana keycap pullernya? Mari kita tengok lebih dalam lagi. Kita singkirkan dulu ini boxnya. Oke, sana. Oke, diam, manis. Dan ini dia. Masih ada bungkusan. Dan pas dipegang ini build quality-nya langsung kerasa, nggak mencerminkan harganya, benar-benar kayak berat, nggak ada ringan-ringannya dikit, meskipun nggak sepenuhnya terbuat dari plastik ya. Ya, ini feel-nya sama kayak Cherry MX Brown, mungkin karena di atas kertas spesifikasinya sama semua, actuation force-nya, actuation point-nya. Dan ini dia, kita dapat gold plated USB yang beserta covernya kalau kita mau bawa ke sana kemari biar nggak karat. Ya, kembali lagi ke switchnya ini ya mirip ya, karena semuanya sama dengan Cherry MX Brown. Jadi seharusnya typing experience-nya harus sama buat kalian yang udah punya Cherry MX Brown. Dan cuman ada satu branding aja, tulisan Phantom di bagian bawah. Selebihnya benar-benar clean estetiknya di sini. Dan bagian bawah keyboard ini terbuat dari plastik, dan itu dia ada keycap puller dan cable routing system yang langsung. Ya, meskipun keyboard ini kabelnya nggak bisa detachable ya, tapi minimal dengan adanya routing system seperti ini, meja kita bisa terlihat lebih rapi karena jalur kabelnya itu kita bisa atur mau tengah, kiri, atau kanan. Dan untuk ada tempat penyimpanan keycap puller langsung di bawah keyboard ini benar-benar menolong buat saya yang ceroboh, suka lupa entah lepas barang di mana terus tidak ada yang hilang gitu. Ini benar-benar menolong. Nggak semua mechanical keyboard yang harganya mungkin di atas 1 juta ada fitur-fitur seperti ini. Kalaupun ada, harganya benar-benar udah mahal sekali. Dan ini dia, kita bisa langsung lepas keycapnya, dan kita lihat ke dalam. Benar, ini masih Outemu Brown. Ya, ini yang brown berarti dia tactile ya. Jadi mechanical switch itu biasanya yang secara umum ada 3, tactile, clicky, sama linear. Linear itu kalau misalnya yang red, Cherry MX Red, tactile kayak Cherry MX Brown, dan clicky Cherry MX Blue. Dan kalau di Outemu itu mereka sama, Outemu Blue, Outemu Red, Outemu Brown itu clicky, linear, dan ini tactile. Dan ini cover plate-nya itu dari besi ya. Jadi meskipun sebagian besar casingnya dari plastik, ini benar-benar nggak ada flex. Build quality-nya benar-benar solid. Terasa beratnya nggak terlalu berat karena ini memang keyboardnya kecil,
dan juga nggak terlalu ringan sampai kita rasanya mau pegang sedikit patah, nggak ada flex sama sekali. Ya, atur kembali. Jadi itu dia. Ini kita lihat di dalam ini udah semua ya, berarti ada free switchnya, ada keycap puller, ada switch puller, dan ini dia Techwear Phantom 87. Tunggu review saya di video selanjutnya, dan jangan lupa like dan dislike, tinggalkan komen kalau ada pertanyaan, dan yang paling penting jangan lupa subscribe, dan see you in the next video. Ciao.